Passover channel taken over. Today Passover channel ndi Jen sister wa JB. Koma ndisanambe Passover channel ya lero ndifuna mumvere nyimbo iyi. Nyimbo imeneyi anaimba ndi Jole Bro, also known as JB. Muimvere nyimbo imeneyi. Amakonda akazi. Imeneyo ndi intro ya nyimbo iyi nde tiyipitise kusogolo. Okuda amwenye akadi akazi nimakonda akazi mtundu wose nabola akazi afupi onda itele pamene papa anaimba kali brother wanga kuti amakonda akazi ndipo akazi amene amakonda iwe Passover channel lero ndakutenga channel yako ndikuyankhula ndine. Brother wanga adayankhula kale kuti amakonda akazi mtundu uliwonse nabola akazi. Ndikupase chochita upite ukaseche JB ndi makonda akazi pa YouTube ndo uimvere bwinobwino. Wanimvesa? Ndikufuna ndiyankhe video yako imene wapanga ya brother wanga kumanyoza mlamu wanga. Number 1, chimene ukupanga ukunyoza brother wanga sukudziwa so ndi zaka za mlamu wanga komwe anthu mangomona munthu patali. Kumene ndikuuze panopa munayamba bwino razaka, munayamba bwino koopsha. That is why ineso ndimakusupportani kuti aziyamba ngamo ndithu ndipo I liked your content kwa shupiti koma iyi mwayamba yomapanga tagere muimalize. Brother wanga, he's very intelligent not to answer you because he can't stoop low to your level. He will never do that. He would never do that, trust me. Koma wabanga commenti post imene wabanga posti, I know he's targeting your post uti ndimakape okha amene amanyoza akazi. Ziwerengere post imene munakapanga stick to Passover ya bwinobwino ija instead of zoti muyambe kumapanga tagere anthu. Muyika zithunzi ndaona panopa content yenu yamba kubowa fori mwamba ubamba zithunzi za anthu osiyana kankudzukudzu muti kankudzukudzu leyo ndeneso ndikukudzuleni lero a Passover channel. In a good way akukudzula you. Because what you have started doing is wrong. You're giving wrong information. Even, do you know how old Maimuna is? Her name is Jamie. Brother wanga ujamuoneka mwane? Kwa ina muoneka mwane? Do you know how old is he is? There are 2 of them, nima twins. Do you know what alini zaka zingati? Ineyo undona panopa, ineyo. Ndiwoneka zaka zinga? Birthday yanga pa 14 February bomba ndi twin brother wanga so nafeso nima twins. Timoneka anet? Koba udzoti tikwanisa zaka zingati? Kwathu tuli majinzi athu ndotero. Ine kumayi du sina phe munthu. Sina choke ni mulandu. Nikatobwera mawa nikatobwera. Mawa nikatobwera mawa. Bwino so. Ndemo kama nkhoza kumankhulaso, musamankhula ngati nafa, sinafe. Ndemo nkhoza simakuonani, ndikazabwera muzaka. Iyati ndimaumbuza, ndikuze. Endi chigawenga. Mwina anthu ena sana kuuze, endi chigawenga ndimaumbuza, ndimabaya ndimashuta. Kuzi ndithu. Ndesi kuti muzisera nane ngati mene mukusatira lopusati. Mukamankhula zina muzize kuti kuzakhama kose kwesezi. Niyo banga zanga simankhula ni munthu. Kuma ndinovuta ndikuzire ndithu. Neo kwa manga hayi ndine wakuti ndili ma followers ndibeso chito lu timaisa lu timene lu chito never says andika kuli kumikozi kaya kuli join nato anthu amene wasandi chukisa ineyo
sindingamati wope kanipele rodo ino kwa ino mati wopa nangasi nyimba ni siphenda ba ujeni pa Medon Monday koma ndikuze ndili kunoko joina to samanziwa kami kozekani ko samakana ndikonko mai konko nde amene yotu ndi nyowa azaka I hope imene mwayiyamba imuyimaliza inenu ngukuvera chisoni nsakunamizeni muziyambaya nditi anthu tenato koma munthu amene mumuyambaya papo muyimaliza ndifuna ningopanga address nkhani apasa over channel munamuyamba brother wanga JB inu mwamuyamba munthu uja kumamunyozera family yake right mukunyozera mkazi wake mukutani wakuyamba nija munthu sanayambe wakuyankhula niko kena kake not at all. He's somebody who seeks on the truth, and by the end of the day his truth, he doesn't target anyone. Samayambana ni munthu wina liyese hayi koma chinakukomerani inuyo azaka kunena kuti mumpange target muntchulire zinthu kumanyoza mkazi wake mpakana imene ndakuwuzani dzulo lija kunena kuti mkazi wake tusuli ni wankulu amasiyana zaka zinga nanena pa video ya dzulo ije inu mumamona ngati wankulu ndi mzungutu ndipo azungu amakola mwansanga kapena mmamona brother wanga uja mwana mina mmamuyesa mwana brother wanga ndi wankulu tu suti ni mwana so do you know how old he is mwina mutamuona twin brother wake nde muzadziwa ineso kuti mundione twin brother wanga mudziwa zaka zanga kuti uyama ngoneka mwana ife sitimanamizira zaka ayi ndiye azaka inuyo imene mwayiyamba inanena dzulo lija sikuneli mwayiyamba imuyimaliza chifukwa ngati mwayiyamba imeneyi sukuti izichokera kwa yokha ayi imene iso ichokera kwa ine ichokera fa mukamulowaso za family ine ndi ndizikuyankhani ndine because yes go no 8 ana 8 yes no I'm not moving, keep quiet, I'm trying to make a video. Okay, I will put cartoons for you. Mukalowa family ifeso tikuyankhani ngati family chifukwa palibe munthu amene angamazilole kuti brother wake anyozedwe chifukwa chakuti yani ndanena kale kuti mukapanga content yabwinobwino mapanga content yabwinobwino. That's why I even made a video kunena kuti I don't see anything wrong with what you are posting as long as you don't mention dzina la munthu. Anakulakwira njani brother wanga kuti muyambe kumampanga post kumanyoza family yake? Wakulakwira njani? We are dealing with our other brother in America. They're in hospice condition. He's in hospice right now. Mene mundu nena ineva no. Panoba ndili pa stress yopsha kuti brother wanga ali pa hospice. Kwa America uko? Ali pa hospice. Nanena, my brother is just that one person with it. But antwena mayanka ena sayanka. Koma bobo abonde mwamubuda. I hope muyimalize mene mwiyambayo. I hope muyimalize mama. Ine silingasekerere zopusa kuti munthu wina akakunyoza mbale wanga ndi ndikhale chete. Sindingakhale chete. Mukatsobola posatsobolapo ineyo. No matter what, wala khamba langu alakwisa uladani. Koma in this situation, palibe chimene wakulakwira zaka. Umamunenera nje mpana umanyoza family yake. Mamunyoza mkazi wake. Kunyoza. Ndenda kuuza netu amasiyana zaka zingati ziwiri. Yeah? Akusiyana zaka ziwiri zoka.
inuyo mmango bangaposti zinthu osafufuza fufuzani ito muzitifusa atu ifeyo zikukhala bwanji. Don't do that. Zikukhala bwanji ndikupanga video panja ndi ana kundisokoneza ine nini nthumbidwa zitatu zosiyana abambo awo so 3 kids. But I was supporting what you were saying. Nibabanga support zibino manina zaka before ya disizona ikena ndi yako makaona kamene anthu ambiri amagadziwa kamene kwa makaona ndeka ni brother wake ndeka ni sister wake ananga atatu nkuona tikunena kuti azungu tikunjako tu muzadabwa kuti azungu takwatira munthu kuti ayende ana follow. Why? Azungu aja makhala otsungula inuyo ndakuntchewe ife ndakuntchewe timati amakhala otsungula tiye makwangwala kuntcheuko ndiyakhule chizungu chichewa chakwathu ifeyo azungu amakhala otsungula. Why akutsungula azungu sabanga jaji inuyo chakukomerani kunena kuti mubwere kumanyoza okuti sana zimenezo simfika nazo patala mumapanga content yabwinobwino. Ine I'm not that person who will come kuza kunyoza so iwe if wanyoza brother. No, I'm not going to do that. Siningabwere kukunyoza because if this what I'm giving you right here is constructive criticism. Constructive criticism. Muimve. Univisa? Muimve. I'm criticizing you constructively so that uphunzire china chake pamene zimene kuyankhulazo. Iyo makonda kuphunzitsa anthu umaphunzitsa zinthu zabwino zokuti tikutolapo kanthu daily ifeyo azimayi ka azibambo as Malawians. But what you have started doing, you are going wayward. You are going wayward. You are going wayward. Mudabanga stick to Passover channel mene magomera mucha. Chinala wikanja. Pano muonori muzibanga atagera anthu kuti sana kuyambeni. For the sake of likes, achimwene. Pamene kumwala kuitsa kwambiri. Mava?